Iqnan khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf muiq arnan sheuq-anr bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mya. Gar aqyuif nyir deuq naeq-aer yatanq puq-eu tanqjoer mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer iqnan muiq arnan sheuq lafkhoer dawqcawq par puq lar ma. Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq yurgeuf kar-eu. Iqnan Miqyaer deuq-anr panmaeq naeqlaf-eu Jarlif yaerdeuv nga taq laer ngeur nar-aq, Lormav yawhuiq 6 yawzaq 23 pyeuf mae. Lormav yawhuiq 6 yawzaq 23 pyeuf mae. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav nuisar of luf-ur. Jarlif heudeuq-anr haw ngaejawr-aq, nyiq dawq anr-eu mae lawq. Ardanqbae dawq-aq, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae laer mae lawq. Ardanqbae dawq-aq, nyiq dawq tiqdawq-aq, aerkhawf jeq, Miqyaer nae aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, Yeqsur Kali baqdanae maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer heugar dawq heu nyiq dawq-anr mae dzawgeuf ngae, yawbae dawq-anr dzawgeuf nar, aqjox-aer dzawgeuf nga. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae yashir-eu mae. Iqbax mr-euq mirnae siqbur lanma ya ir-eu mae. Iqbax mr-euq mirnae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqjoer ler nya. Iqbax mr-euq mirnae Miqyaer tawv yawshaef khanqsaer maqya. Miqyaer khawf daq ga jeq ya-euq mae. Aqduimaf iqbax mr-euq baqdanae arlawq. Heugar, Lormav yawhuiq 3 yawzaq 12-anr jawr boftaq nga. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-ir-euq mae laer aertaq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-ir-euq mae. Arsar sawr nar, aqdui garma banq-ir gar maqdur nya arlawq. Nawr jir garma banq-ir laer maqnoeq dur. Ngar jir garma banq-ir laer maqnoeq dur arlawq. Aqsurghaq nae aqter mr banq naeqlaf nga. Aqdui-euq aqda yawdzanr pyeuf-eu Aqdaq, khoerba, Eqdeq yarkmr Miqyaer bijawr ngae, Miqyaer nae taqjaq de laer aer-euq arsiq jaq-eu baqdanae, khoerngae nan-anr nae Miqyaer naeq-aer nuima paer, Miqyaer naeq-aer muir-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Lawq, teumirnae Miqyaer Eqdeq yarkmr nae taedov-awr nae, Aqdaq hawr Erbav aqha nyaf Miqyaer nuima paer-eu jeq mr-euq baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-euq baqdanae, Miqyaer nae aertaq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqcan tae-euq baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-euq baqdanae, iqbax mr-euq mae. Iqbax mr-eu laer aer-eu taq, maqmuiq-eu jeq mr nae taef-aer iqbax mr-eu nga. Miqyaer nae taqmr laer aer-euq jeq mr-eu tsawrhaq iqbax mr-eu mae. Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mr-eu tsawrhaq iqbax mr-eu mae. Teumirnae, Aqdaq hawr Erbav khoerngae nan nae Miqyaer nae ghawq-awr, Aqdaq hawr Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf mae. Iqbaxzaq pyeuf mirnae iqbax mr-eu mae. Yawmuiq jeq mr ma laer noeq mae yawqha, aerkhawf iqbax mrluf mae. Aqdui daefzir lafkhoer heu-aq, yawqghaq navluf siqnya paq-aer garkawv tiqkawv pyeuf mae. Aqdaq hawr Erbav nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq armuir arpar saer arlan ghaq, dawqtawvluf Aqdaq Erbav iqbax mr-euq mirnae, iqbaxzaq pyeuf mae. Aerlawq, iqnan aqduimaf jeqzaq-anr lerlaf dzawgeuf-awr sher. Aqkuiq nae baw-euq-aq aqkuiqzaq mae arlawq. Yaciv nae nar yaciv yaq, cifmyaef nar cifmyaef yaq, yawr nae baw-euq nar yawr-euq yaq, mawrner nae baw-euq nar mawrner yaq, aqnyoq nae baw-euq nar aqnyoq zaq mae arlawq. Khoerlof durni, iqbaxzaq pyeuf-aer-euq Aqdaq hawr Erbav nae baw-euq dawqtawvluf iqbaxzaq mae. Khoerlof ya aer ngaejawr-aq, ngar iqbax maqmr-aq laer noeq taef-a aqdui arlawq. Khoerngae ba, ngar iqbax tiqjawr maqmr haw-a, ngar Miqyaer mirkhanq yajawr dur laer aer-eu jirjawr mae. Aqdui mr-euq naeq-aer maqtaf. Iqbaxzaq deuq-aq iqbaxzaq mae arlawq. Iqbax maqmr khawf iqbaxzaq mae. Ngar aqcawq lof-aer yahaw-ir mqdawr, aqcawq lof paq-aer jir mqda, aqcawq lof-aer maqmuiq jeq khawf maqmr ler ha ngar laer, smrkhoeq-ir maqkhoeq, tanrjoe-ir maqjoe laer, jaqmyawf-ir maqmyawf laer aer-eu mae. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu uqdzan khoerghaq-euq zaq mirnae, jaqmyawf myawf-eu zaq mae. Nawr-aq arlawq, aqdui-aq arlawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi tsaqler joerler nya-eu garma maqdan, Miqyaer naeq-aer maqbyav zarzir ya ghawq-ir-euq garma danlar-euq mae. Teumirnae, Aqdaq hawr Erbav Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ngae nan-anr nae taf-awr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-euq ngae nan-anr nae taf-awr, Aqdaq hawr Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-awr nae siqbur lanma ya ir mae. Maqma nav siqbur lanma teu aqduimaf tsawrhaqzaq bi ur laer Miqyaer bae meuq-a. Aqyawf-anr puiq-euq aqyawf-anr muir-euq naef saqdaq deuq bi ur-eu laer, khoerdeuq-anr bae nyaef ur-eu laer, maqbyav zarzir tawq-anr dawv-eu laer, siqbur lanma naef sanqpaq bi ur-eu laer bae mae arlawq. Aerkhawf, naef sanqpaq-euq aerdawq partawv ler-awr tsawrhaqzaq deuq jir Miqyaer-anr par puiq-euq baqdanae, naef sanqpaq naeq-aer ya canq tae-eu mae arlawq. Shir-eu shirgeur-eu tsawrhaq yashir mae. Iqnan mirtsaq khoertav yawsanr khof ghaq khoer ngar nae, tsawrhaq saef-eu tsawrhaq, Tanqjoeq joe-eu tsawrhaq, maqmuiq jeq mr-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav maqbi daef mawf-a. Mirkhanq sanqpaq deuq jir mirkhanq-anr puiq-eu deuq-anr shir-eu yarhaq dar-eu mae lawq, bishir-eu laer yarhaq dar-eu mae lawq. Aqdui mawrluf ngar myavmawr dawrni aqgar, aqdui mirkhanq lafkhoer khawf, mirkhanq sanqpaq-anr yaeqbawq janr deuq-anr lavsaef mae. Shirgeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir heu-aq sharshawr paq ghae ma. Aqduimaf yawqghaq navluf yawmuiq mrmaq laer noeq khawf yawdoer mae. Yawmuiq arnav mr-euq khawf, iqbaxzaq nae mr-aq iqbaxzaq mae. Tiqjeq nae Miqyaer-euq maeqshi maqmuiq lar nya. Tiqjeq nae Miqyaer-euq maeqshi maqmuiq lar nya. Jarlif lafkhoer hawngae, khaqzuiq yawbyaf khoer sharbyaq muiqdui dui-eu nae jeq khawf maqbyaf ni maqpyeuf lar nya jeq. Gaqlaqnav mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq sharbyaq, mirtsaq khoertav muiq-eu sharbyaq, muiqdzaeq-eu sharbyaq yeur nae jeq khawf maqjeq bur nya laer aertaq-euq mae. Aqyawf yawf nav-eu mirnae arlawq, khaqzuiq khawf aqyawf yawf byaf-eu mirnae tiqjeq sharbyaq nae maqlavshawr nya. Khoerlof durni, iqbaxzaq teu jir jeq, tsawrhaqzaq-euq ghae ngae-aq, tiqjeq ghae nae iqbax maqshawr lar nya. Tiqjeq ghae nae Miqyaer nae maqtsaq maqdzoer ler nya. Tiqjeq ghae nae Miqyaer jawrgar of khof lar-eu garma maqdanr-a arlawq. Aqjox janr nmr, Miqyaer nae ghawq-aer taq tsawrhaq dawqtawv siqbur lanma ya ir mae. Aerkhawf, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi oe-euq mae arlawq. Aqmeq. Zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi oe-awr, zaqmar khoerghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav-aer zir yadaef ni Miqyaer garma pawdanr-euq mae. Aqyawf baqdanae aqdui khoertav maqbyav-ir daef jeq Miqyaer biflaf-euq mae arlawq. Uqshoe Lormav yawhuiq 6 yawzaq 23 jawr-eu taq nga. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawngae-aer biflaf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae maqbyav zir yadaef mae. Maqbyav-ir daef-eu jeq, maqngeur nar kakhof jeq, maqngeur nar Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu jeq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu jeq, aqdui-anr yawngae-aer biflaf-euq lafsawq pyeuf mae. Aqdui tiqjeq jeq mr-euq baqdanae, aqduimaf yawnya baqdanae, yawbymr baqdanae, arnyaf sanqbof nya baqdanae, arnyaf arghaer muiq-eu baqdanae, arnyaf yawmuiq jeq mrnya baqdanae, Miqyaer maeqshi maqbyav-ir daef ya-eu maqnga, kakhof jeq ya-eu maqnga, Miqyaer mirkhanq yajawr maqnga. Miqyaer hawr tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq geufnaeq laf-eu Yeqsur Kali baqdanae. Aqmeq. Miqyaer hawr tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq geufnaeq laf-eu Yeqsur Kali baqdanae, Aqda Miqyaer aqdui-anr maqbyav zir daef-eu jeq biflaf-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae Miqyaer naeq-aer tiqzir ya ghawq-ir-eu siqbur lanma ya ir-eu shirgeur-eu tsawrhaq, yaqkhaer yaqgar daq geur-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq tsawrkaq geufnaeq le-euq baqdanae, Yeqsur Kali siqyoer le-awr aqdui-anr zeur khof le-euq baqdanae, aqduimaf maqbyav zir daef-eu jeq par zalar-euq ma. Siqbur lanma ir paq-aer ghae nae maqir ni law-ir-euq ma. Naef saqdaq naeq-aer siqbur lanma ir paq-aer ghae nae Miqyaer-euq zaq pyeuf khof lar nya-euq ma. Miqyaer naeq-aer maqbyav zir muir-eu ghaq pyeuf, Miqyaer naeq-aer ya ghawq-ir paq-aer ghae nae, Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Heu-aq arnyaf nya-eu baqdanae, arnyaf bym baqdanae, arnyaf ganr-eu baqdanae, arnyaf yawmuiq mrnya-eu baqdanae maqnga. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar ghoe-eu baqdanae mae. Haleluya! Teumirnae yawqghaq navluf nuima lavsav kar-eu. Aqdui-euq irnmq lafkhoer-aq yawmuiq maqmr nar maqya nya, heujeq maqmr nar maqya nya, heujeq maqmr nar maqya nya laer jan-eu mae lawq. Yawmuiq maqya mr-a laer aer-eu, yawmuiq mr-aq naqba nyiq-a lawq. Naqba tiq-aq Yeqsur Kali nae aqdui-anr zeur khof-eu teu-aq, yawngae-aer Miqyaer nae lafsawq biflaf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq-iq janr ghae khar maqya, tiq ghaq-iq janr ghae maqloq-a, tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya. Miqyaer-euq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq uq taef ma. Yeqsur Kali jan-anr hageuf lar-euq tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer yawtiq maernmr taef ma. Aqduimaf lawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer saflar paw pyawq-anr-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq yaq pyeuflar nyani-aq, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf nuima lavsav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq aryaq lafkhoer heumyani Miqyaer dawqkawq ghoe-eu ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.